Маннык олордум мин. Хуан интервью ылтя. Здорово. Мин аатым Мин убайбын, короче, иинэ. Мин аатым Валентин. Хунтар улуттажым. Кристаахтин нэһилик төрөөбүтүм. Бу брат диде. Хараҕа мин маны бара турар деді. Мы открываем бизнес, мы будем делать бабки, мы купим себе шмотки, мы купим себе тапки, мы открываем бизнес, мы будем делать бабки, мы будем делать все, пока ты пашешь на полставки. Мы открываем бизнес, мы будем делать бабки, мы купим себе шмотки, мы купим себе тапки, мы открываем бизнес, мы будем делать... Мин аатым Дархан диэн, мин Намтааһын дьабын, Хатырыктан, Максим Кидрич Шамосов дойдутуттан сааһым сүрбаҕыс буолар. Биһи Москва куоракка Люблино диэн рынокка бэйэбит точкалаахпыт. Хахалартан бастакы. Кыра эрдэхпиттэн бэйэм спорка сыһыаннаах киһибин. Дьарыктанан, хайаан, тустаммын, интернат школа Чурапчыга үөрэнэ сылдьыбытым. Онтон буллаҕына, студенныыр кэммэр буллаҕына туохха хайаабытым. Чипкиска. Чипкиһи бүтэрбитим бэйэм. Уонна идэбинэн буллаҕына дохсуҥҥа үлэлии киирбитим спорт инструкторынан. Онто билигин хайдах эрэ бизнесмен буолан хаалбыппын дииннэ. Оннук уолга баран хаалбыппын. Мин бизнес диэҥҥэ 2018 сылтан бардым. 18 сылтан хаалаабытым. Футболка оҥорон хаалаабытым. Оннук курдук кыралаан-кыралаан хаалаан-хаалаан бу билигин Москва куоракка барбыт. Мотивациям буллаҕына мин туохха олорбутум дьэ спортивный комплекс Дохсуҥҥа. Короче, хаччы туота, хамнаһым 18 тыһыынчата. Онон мин спортивный комплекс Дохсуҥҥа олорбутум. Табаарыстарбын кытары хаччы суох буолан. Онно олорон эрэммит, короче, олох кыһалҕаттан тугу эрэ токуйдуохпун наада диэн мин футболка атыылаан киирбитим. Онно оннук курдук уже бизнеска тардыһан киирбитим. Уже доход, блин, уже доход улаатынарааһыныгар барда. Дохуоппун улаатыннараатыыбын. Мин бастакы улахан бизнеһим диэн Лермонтова 49 уллаҕына табачный маҕаһыын арыйбытым, кыракый уголок. Ол 2018 сылга этэ. Онтон оннук курдук буолар. Оннукпутун буллаҕына 5 ыйын курдугун аһаппыппыт. Онтон иккис улахан бизнеһым уже кальянный арына сылдьыбыппыт. Кальянный арыммыппыт. Уонна биир сыл буолан бараммыт кальянныйбытын атыылаан бараммыт да бу билигин Москваҕа барбыт. Коронавирус саҕана арыйаммын кальянные онно минуска үчүгэйдик барбыппыт иннэ ыарахаттар бааллар этэ. Таҥас маҕаһыыннаахпын бэйэм Дьокуускайга. Онно улаана брендовай таҥастар атыыланаллар, люксовай качестволардаах. Республикаҕа баар. Тиийэн көрүөххүтүн сөп диэммин. Манна улааны биһи Москваҕа бэйэбит точкалаахпыт. Туох электронные сигареты уонна жидкости оптом атыылыыбыт. Уонна хаха иһитигэр икки маҕаһыыннаахпыт. Оннук уже. Вроде атыылыыр. Москваҕа уллаҕына 2000 21 сыллаахха хаҥа дьыллыы кэлбитим. Кыыспын кытары, та билин кэргэним, кэргэммин кытары. Онно улаан манна элбэх баай мотивацияны ылбытым. Та рыногы көрбүтүм, хайаабытым, элбэх баай мотивация ыламмын Москваҕа уостанан хаалар эппин санаабытым. Онно улаҕана хаҥа дьылга барбытым дойдубар, да Дьокуускайга. Ол хаҥа дохсуҥҥу үлэлэһэ спортивный комплекска. Онно улаҕана заявление суруйаммын дохсунтан барбытым. Манна кэлэммин уже үлэлииргэ санаммыппыт. Бастыы кэмҥэ улаҕана биһи посредниктар этибит. Дьоҥҥо улаҕана табаар ыытааччыбыт. Буон бырыһыҥа. Оннук ыыта сылдьыппыт, онно хаччы мунньан-мунньаммыт буллаҕына бэйэбит бу Москва курдук улахан куоракка бэйэбит точка арыммыппыт. Өссө то оптом атыылааһыҥҥа. Мин аатым Валентин, Хунтаар улуһуттан дьон Киристээхтин нэһиликкэ төрөөбүтүм. Среднестатистическая семьяҕа төрөөбүтүм. Дьонум буоллаҕына ийэм учууталынан үлэлиир. Аҕам буоллаҕына онон-манан дьарыктанар этэ эмиэ. Предпринимательский курдук этэ. Сааһым билигин сүүрбэ биирим, быһылга 22 олохтоохпун. Анараадах чугастан тос оскуола бүтэрбитим, онно Дьокуускайга туох колледжка үөрэнэ киирбитим, колледж связи. Колледж связи үөрэнэ киирбитим. Это үс икки аҥаар сыл икки аҥаар быһаах үс сыл да үөрэммитим онно переводтанарга санаабытым. Резко 18 пункталааппын кытары Тураннык төбөр щелкини гыммыта онно Москва каһыахпын наада диэбитим. Москва каһыахпын наада диэбитим онно билет атылаһа испитим. Онно дьоммор ол көтүөм иннинэ биир күн баар диэн эппитим. Скажи, Москва көтөр буоллум. Оннук оннук. Внимание! Говорит и показывает Москва. Кэлэбин, манна военкомат кушок кутуробун, үөрэх үөрэхпэр киирэбин, туох экономическай киирбитим. Бухгалтер киэнэр. Үс күн өрөммүтүм быһалаата да хуоҕа деді. Өттө онно биир да диктемэтэ манна. Аны Москваҕа биир кыыска интернет маҕаһыыҥҥа үлэлээбиппит. Онтон Дьокуускайга барбыппыт. Коронавирус саҕана этэ. Үлэлии сылдьан барбыппыт нараата Дьокуускайга. Онно ол интернет маҕаһыыттан уурайбытым. Уонна Дархан кэргэнигэр көмөлөһөр этим. Билэр диэн ыҥырар этэ көмөлөһөннөрө. Онно ол көмөлөһө дьон буолааны Дарханы биспитим. Дархан ол бириэмэ Коляны да этэй. Кэлээн да онно кэлэн кэлээндиртүү, хайыртыы, тону кэстэртүү көнтөн тон курдук. Дархан маҕаһыын арыйыахха диэбит. Тон маҕаһыын маҕаһыын арыйаарым табах маҕаһыын. Баргын диэбитим. Барбын диэбитим. Билет ылаһаммакка тиийэ аалбытым ыраатар. Арыйбыппыт, иккис маҕаһыыммытын арыйбыппыт. Онно төттөрү кэллэхпит дьон. Оптом дьарыктанаары. Павильон арыйбыппыт. В принципе, туох да ыараханы көрсүбэтэхпит. Там реклама атлаһар, там оннук маннык клиент булар, басты басты клиеннэргин булар ыарахан оҕус. Типа ол ыһыанатынан тохтоххун наада. Оны ыһыанатынан хайыаххын баара буолаххын эн закупочный ыһыанаан кыччатыахтааххын, закупочный ыһыанаан кыччатыаххын баара буолах улахан объем ылыахтааххын диэн курдук. Биһиэхэ ким даҕаны оннук 100 500 1 мөлүйүөн маннык ууран биэрбэт буолан манан саҕалаан хайаан ини барытын бээн пахайдаан хайыын. Холобур мин аан бастаан хаҕылыырбар табаарыспын кытары үс аҥаардыы тыһыынчанан барахсыппыт. Уопсай бюджеппит сэттэ тыһыынчата. Онно сэттэ тыһыынчанан бизнес хайаан хаалааппыт. Сэттэ сэттэ тыһыынчанан буллаҕына Ол Лермонтова 49 баар маҕаһыыҥҥа ыла таһаарбыппыт холобур. Ну курдук этэ. Главное ол иһиттэн роска ньоҕойдоһуохха наада. Уонна били киирбит хаччыны вообще туттумуохха наада. Бизнеска именно аны буолахана вообще туттумуохха наада. Мелочь да буоллун хайаатын кыракый даҕаны мөһөөх буоллун вообще туттумуохха наада. Чаала вложение улаатан иһэр. А так элбэх паай киһи кэлиҥҥи бириэмэҕэ хаччы оҕото көдьүүр уосайна. Инстаграмма жестко көрүөллэр. Хотура-хотура Дархан 5000 иэһэ, Дархан маннык иэһэ, маннык хайаа иннин. Да, конечно, оны иэһи хатыыбын. Ада халах-халахтар биэрбэттэр ин. Эппиэттээбэттэр ин онтон. Ол иһиттэн улаханнык билигин короче иэһи хатаабаппын. Куһаан баайы хаччыттан отношения алдьанар. Дьон отношенията. Холун мин хаччы иһэм биэһин тыһыынча хаһырайын. Ол киһим берил маҕрын хоҕой ол хаччытын. Отношения алдьанаалар онтон. Холор табаарыстыы этим, үшөдү билсэр киһин этэ ол. Хайдах эрэ куһаан баайы. Ол иһиттэн инники иһихпин баҕарбаппын билигин. Онон иэстээбит дьоннор кыыһырыман диин да иэстии сатаабыт дьоннор обычно элбэх паай киһи уруйааччы. Бизнеһи табаарыскын кытта оҥормо ииллэр диэн. А, тон ити уллаҕына эмиэ роскотох үчүгэй вопрос итиннэ уллаҕына холобур табаарыһым уллаҕына роска тэһэн биһиэххин сөп. Биһи табаарыспын табаарыспын кытары үчүгэй буоламмыт нормально хайааппыт. Так, конечно, өйдөспөт түгэн баар этэ Өйдөспөт түгэммит элбэх буолааччы. Хайдаар биир мнение кэлээччибит иккиэн. Лучше табаарыспын кытары хайыам этэ мин, хаҕалыам этэ. Билбэт дьоҥҥо доверяйся гынар уопсайынан ыарахан соҕус. Баҕар арааһынан дьоннор бааллар бо. Ол иһин аан бастаан мин хаҕалыырым этэ оллар табаарыспын кытары хаҕалыам этэ холобур эдэр уолаттар. Маннык маннык уолаттары көрүөхпүн баҕарам мин. Саха уолаттарын бэйэм курдук бэйэм курдук маннык эдэр уолаттар ынырык мотивациялаах, ынырык туох уолаттары харахтара уоттаах маннык бизнеска тардылаах уолаттары көрүөхпүн баҕарабын. Холобур оннук уолаттар саха сирэ элбэхтэрэ эбитэ буоллар саха сирэ жестко түргэнник сайдыа этэ. Холобур буллаҕына дойду дойду буллаҕына ити холобур Америка иһин баар дьэ. Тоҕо Россияттан быдан хайдылааҕа иһин диэх. Ити вопроска холобур онно бизнесменнэр элбэхтэр. Бизнесменнэр буллаҕына дойдуну түргэнник хайыннараллар. Саха сирэ оннук эмиэ эдэр уолаттар бааллар эбитэ олор биһи курдук көрөн-истэн хайаан харахтара уоттаах уолаттар руска хайдыахпыт этэ биһи. Онтон мин тяханым. Саха эдэр ыччатыгар булаа холобур тостумуохха наада. Инники диэки баран иһиэххэ наада. Кими да истибэккэ хөп тяханы буолаххына Ну курдук. Үлэттэн куттанымаҥ. Үллээн иһиҥ. Ыарахаттар кэллэхтэринэ, ыарахаттар иһин биир хайдах баарар туорук Любой ыарахан туорук хоһоп үлэһин. Газтаан иһин. Любой дьыаланы ылсан иһин бу. Любой дьыаланы ылсан иһин. Ютуб көрөр этим мин. Русский ютуб көрөр этим. Мин раз блогердер көрөр этим мин. Бар эмиэ садовод, там люблено дииллэр этэ. Аны бар билэллэр буолан серый хаччыргиэр түгэн. Барыта неофициально тохтун иһирбит. Кэлэн киирбитим дьоннор кытары кэстээн хайгын онон туохха бу оннук дьоннор кытары кэстэһэ дьэҥҥин бу туохха эйгэҕэ киирэ алаан. Оннук оннук курдук киһи буолаалар. Таҥас маҕаһыына Брендер Shop диэн ити бэйэм уопсайынан уруккаттан таҥас маҕаһыына арыныахпын баҕарар этим. Манна ырыынакка дьоммун аан бастаан көрбүтүм, хайдах таҥастар баалларын. Онно улаатан Дьокуускайга хоһоҕос таҥастары ыыталаабытым. Аан бастаан сүрбэ тыһыынча футболка ылбытым. Оруобуна былырыын баччаларга да оннукпутун атыылаан хаалааппыт. Уонна ол сүрбэ тыһыынчаттан хаҕалаан-хаҕалаан сылай маҕаһыыҥҥа ыла хайааппыт. Билигин бэйэбит былаа таҥаһы ыллаҕына Турцияттан ылабыт прямой уонна хороҕон мантан эмиэ ылабыт. Хороҕон өссө Кытайтан хайыыбыт. Маҕаһыыным булаҕына туохха турар? Деловой центр республика иккис этээскэ. Кэлэ сылдьаарын, кэлэн көрөөрүн диэн. Инстаграм нөҥүө хаҕалаабыппыт. Барыта Инстаграм хайыыр буолан, интернет-магазин курдук. Онтон кыра-кыралаан хайааммыт. Биир маҕаһыыммыт баар пирамидаҕа. Ол онно футболкаларбын уурталаабытым. Онно уурталаан бараммын уже доход киирэн истэҕэйэ. Онтон уже туспа барыахха наадыйан бэйэм сыалай помещение арендалаабытым. Республика төрдүс этээскэтэ. Ол онно 30 тыһыынчата. 30 этэ дуу хас дуу. Онтон булаа билигин өссө улахан сиргэ барбыт республика же иккис этээскэ гынан баран. Ыарахаттар диэн барытыгар бааллар булаа. Уопсайынан бизнескэ диэн мин туох диэн өйдөөбүтүм. Маннык дьарык курдук эбит. Төһөннөн ньоҕойдоһоҕун ньоҕойдоһоҕун оччоҕуна эйиэхэ улаҕана кэлин биэрэр эбит. Холобур буллаҕына эн күрэхтэһиигэ эн миэстэлэспэккин, хайаабаккын, оннук курдук дии. Онтон эн дьарыктанаҕын, паахардыыгын, жестко үлэлиигин, оччоҕуна кэлин эйиэхэ биэртэлиир буолар. Күрэхтэһиигэ миэстэлэһэҕин, хайыыгын. Онно бизнескэ эмиэ оннук же курдук эбит. Эн төһөннөн ньоҕойдоһоҕун, төһөннөн үлэлиигин, хайыыгын, оччо оннугун же кэнникиннэн биэрэр эбит. Тэник диэн мин санааҕа киирбитим. Ол иһиттэн кыра туора ыарахан баар буоллаҕына, санан тостумуохха наада. Хас да кинигэни аахпытым. «Магия утра» диэн үчүгэй баай кинигэ баар. Туох диэн баара? Туох баар? Саамай төбөбөр киирбит кинигэ буоллаҕына туох баар? «Самый богатый человек в Вавилоне» диэн маннык кылгас баай кинигэ, кыракый, баччаҥ курдук буолуо. Но киһи төбөтүгэр жесткий киирэр. Миэхэ холобур жесткий киирбитэ. Арыый оттон атын соҕус. Уонна маннык кэпсээнинэн кэпсииллэр, остуоруйа курдук. Ол иһитэ били төбөҕөр төбөбөр үчүгэй баата киирбитэ уһалаа. Ну, холуур богатый папа, бедный папа инеҥэ били олох. Туох киһи олоҕуттан кэпсиир бытта. Ол онно ыарахан соҕус. Хахалартан биһи ырыынакка бастакы буолуохтаахпыт. Бастакыларбыт не да? А так бастакылар буолуохтаах. Рынок диэн туспа уонна государство ииннэ. Уонна то уолтарга кэпсээтим кыра-кыралаан хайдаҕын ыарахан оҕус дииннэ рынокка. Туспа бэйэтэ быраабылалардаах, туспа законнаах диэх курдук. Мээнэ киһи уонна ылла даҕаны видео устан киирбэт диэх курдук. Тут съемка видео запрещена. Камеру вырубай. Даже боруотун иннигэр полицейскийдар кэллэхтэринэ разрешениета хатаан киирбэттэр. Оннук курдук. Туспа эйгэ. Закон маннатын иннинэ былаас атын. Атын биһини улаҕаны мин кэргэним бисиһиннэрбитэ. Тахтаала. Мин убайбын короче иинэ бу брат диилэ. Туох движуха бара турарын кэпсээрэ биһиэхэ. Сиһилии. Туох движуха туолтун? Купля-продажа олай. Атылаһаҕын, атылыыгын. Дьон тула, дьон улахан истэликпин, туохтан хайаабаттар наһаннык. Оннук рынок иһигэр баар оннук туох. Рынок иһигэр били тохтуллар бу дьоннор күнүүлээн хайыыллар. Балар элбэх атылаан эрэллэр, там оннук маннык инник кини. Оннук баар, рынок иһигэр бар оннук бар. Дьон киһи бар барыларын кытары хатыы хатыыллар. Мин биир эрэ киһиттэн ыйыталаспытым. Манна Москваҕа кэлэрбэр аҕабыттан аҕабар эппитим Москвалаарын абын диэн. Эн добро биэрэр булахан мин барабын диэбитим. Миэ биир эрэ тойонноохпун буол. Мин ол тойонум аҕам буоларба. Атын дьон мнениетигэр вообще наадыйбаппын. Ким да мнениетигэр. Ийэм киниэр хайыахпын сөп. Так, миэ тойонум аҕам эрэ улла. 100 киһи 100 мнение улла, 100 санаа. Ини курдук. А так манна мин сөхпүтүм диэн жестко эдэр уолтар бааллар. 16 саастаах уолтар, 17 саастаах уолтар. Күҥҥэ 105 тыһыынча оҥороллор. Прикинь, күҥҥэ 105 тыһыынча оҥороллор. Ынырык оскуола оҕолоро, ону син класстар. 105 тыһыынча диэн оскуола оҕотугар ынырык улахан хачча. Оннук уолтартан киһи жестко туох ылар. Заряд ылаҕын. Оннук харахтар умайа сылдьар уолаттартан олох бээн эмиэ олох чиччигини дьаан оо хайдах маннык ама бу 16 саастаах оҕо 17 саастаах оҕо 105 тыһыынча оҥорор хайдах мин оҥоруом суоҕуй инчэ ханыгын инник төбөҕөр киирэр 19 саастаах уолаттар 20 саастаах уолаттар манна Москва квартиралаахтар туохтаахтар Любой туохтаһалыаххына. Главное уверенный эрэ буолхунар. Главное уверенность. Чисто на уверенность. Ага, чисто на уверенность. Билигин сүрбэ тыһыынчаттан хаҕылырга туох боло, нормально боло. Так, сүрбэ тыһыынчаттан просто анализтан көрүөххүн наада. Хаха иһиригэр туох соҕуй, это туох соҕуй диэн батах, туох атыыланарый диэн вопрос. Туохха спрос баарый диэн. Уонна улаанаттан кыра-кыралаан уже Атлаһан бараҥын атылаан кирэҕин уонна ньоҕойдоһуоххун наада Баҕар бары оҕаамастаан ынырык ыарахан буолуо. Син биир кэлин барар бо. Хас биирдии табаарга буллаҕына хас биирдии табаарга клиеннардаах буолар. Ата билим буллаҕына туох дьэ жестко закон күүһүрдэ аҕай да ити электронный сигарета өттүгэр жидкость өттүгэр акциз тахыахтаах айыахтаах Араас хататан деятельностьпыт уларытарбыт боло. Атыҥҥа. Туора атыҥҥа. Да, Валентин? Тон туоратыҥҥа уларытабыт буолаа. Кыл бүтэһэр дылы Розница онно оптом ол акциз киирэр дылы. Жизнь хватает. Хамысын төлүүр да? Төлөөбөт. Биир уоллаахпыт өссө биир. Аҕа уола баар. Табаарыспыт. Онто эмиэ биһини кытары партнерство баар. Ол ол за кадром сылдьар диин да. Ниндзя диин да. Не существует более глубокого одиночества, чем одиночество самурая. Разве что может быть одиночество тигра в джунглях. Бушидо – книга самураев. Метро Люблино? Работаем. Үлэттэн куттанымаҥ. Үллээн иһиҥ. Ыарахаттар кэллэхтэринэ, ыарахаттар иһин биир хайдах баарар турук Любой ыарахан турук хоһоп үлэһин. Газтаан иһин. Любой дьыаланы ылсан иһин буо. Любой дьыаланы ылсан иһин. Хомуһунун хоторобун Сахабын олата чолубун улуубун Халамайбыт үрдүк тапталбыт Хайыларбыт ийэ сир айылҕабыт Маннык манньытар мааны манньаны маны манны Араҕабыт алҕаабыт айыһыппыт аҕалбыт Айаххын сабыс хараххын арый.